Oke guys, kembali lagi di vlog saya. Vlog kali ini tidak bakalan ngeprank atau vlog jalan-jalan, tapi video kali ini kita akan tadi ada penipu yang nelpon, jadi aku buru-buru ngambil kamera, aku matiin dulu kata si penipu itu. Halo, Halo, selamat siang. selamat siang juga Pak. Ini kami petugas dari kepolisian, Pak ya. Nama saya itu Herman Syah, Pak ya. Ya, Ini selaku orang tuanya, benar? iya, saya orang tuanya. Iya, benar, Pak ya. Jadi begini, Pak ya. Kenapa Pak? Ini, Bilang. ini nama lengkap anak Bapak di kartu keluarga ini siapa, Pak? Nama lengkapnya, Pak? Jadi kita cocokkan dari datanya, Pak. Nama lengkapnya Muhammad Ya. Taufani. Ini kita akan miss call dia lagi, gimana? Oke, sebelum videonya kita jangan lupa subscribe dulu. Aku bakalan coba miss call dia. Kita akan coba nipu penipu ini. Iya, halo Pak. Gini Pak. Ini ATM-nya agak jauh Pak. Jadi aku singgah di rumah dulu, tanya mamanya. Sekarang anak saya gimana Pak? Anak Bapak aman bersama saya. Saya yang tanggung jawab di sini Pak. Anak Bapak aman ya. Yang penting sekarang ya sudah Bapak berapa lama ini ke ATM? Tunggu bentar Pak, karena ini mamanya lagi nyari ATM. Gimana? Mamanya lagi nyari ATM. Nyari ATM Pak? Iya, soalnya kan dompet saya nggak kelihatan. Ini lagi panik Pak. Anak saya ini Pak. Gimana Pak? Bapak jangan main-main. Iya, saya tidak main-main dengan polisi ini. Gimana? Ini saya tidak main-main dengan bapak polisi. Anak saya kan lagi kuliah di Jogja. Saya kan percayakan dia ke luar kota untuk pendidikan. Iya. Tapi kok anak saya gitu? Tapi kok anak saya gitu? Ini dia pengakuannya di cepat Pak ya sudah Pak ya. Ini waktu kita tidak banyak. Nanti setelah memang masalah ini selesai, Bapak sudah kirim untuk ke rekening komandan saya. Baru nanti Bapak bicara sama anak Bapak ya. Nah ya sudah Pak. Ini jadi berapa lama Pak? Tunggu bentar lah Pak. Ini istri saya masih nyari dompet saya ini. Pak jangan lama Pak ya. Iya, saya tahu. Saya juga tidak mau anak saya di kantor polisi lama Pak. Saya juga tidak mau kalau orang-orang tahu. Iya, jadi begini Pak, kalau Bapak punya uang kontan saat ini, Ya, tunai ya, Bapak ada pegang uang tunai berapa saat ini? saya cuman pegang 50.000 saat ini Pak. Karena saya sudah berikan gaji kepada karyawan-karyawan saya tadi. Saat ini kan tanggal muda Pak. Halo? Iya, halo. Ya sudah, Bapak kalau tidak, Bapak pergi bank, Iya, halo. baru kasih nomor rekening komandan saya apa ya? Nomor rekeningnya berapa Pak? Ya sudah, Bapak pergi dulu ke bank, sampai nanti ke bank, nanti baru saya kasih nomor rekening komandan saya. Bentar Pak, ini masih cari Pak. Pak, halo. Lama Pak ya? Iya. Jangan terlalu lama. Iya Pak, iya. Saya juga tidak mau anak saya jauh Pak. Ya maka itu Pak, ini niat kami di sini mau membantu Pak ya, bukan mau mempersulit. Iya, saya mengerti Pak. Nah, jadi satu hal lagi, Mohon Bapak, juga Pak, karena jadi satu hal lagi yang harus Pak, Bapak ketahui, begini, Pak. Bapak jangan berbicara tentang anak Bapak ini ya. iya. Di sini kami lagi menghindari pihak wartawan Pak ya. Iya. Ini Nah ini taruhannya Pak, jabatan saya loh Pak, bukan main-main Pak. iya. Saya kan saya begini Pak. Omnya itu tadi tidak mau, jadi saya sebagai bapaknya saya tidak mau perkarakan ini. Pokoknya anak saya mau cepat keluar Pak. Iya, saya kan ke ATM sekarang Pak. Saya kan ke ATM. Halo. Iya, saya kan ke ATM Pak. Jadi begini, itu Bapak ke ATM kira berapa lama Pak? Kira-kira 10 menit Pak. 10 menit. Iya, kan sebenarnya 5 menit Pak, tapi macetnya lama. Gimana? Macet. Karena begini Pak, kalau memang Bapak mau berangkat ke ATM, ya Pak ya. Ya. Di Polres Kalau mana memang itu? Ini anak Bapak mau bebas ya. Nah ini kan anak darah daging Bapak Pak ya. Iya, dan daging saya Pak. Nah jadi begini Bapak
Gini Pak, anak saya lagi itu ditilang pakai mobil apa Pak? Nanti kami naik mobil Pajero Pak ya. Pajero ya? Pak ya. Nanti Pak, kalau nanti kami ditanya pihak orang lain Pak, bilang aja ini dari keluarga Bapak, jangan bilang kami dari kepolisian Pak ya. Oh iya Pak, iya. Ya tolong dijaga pangkat dan sadap saya Pak ya. Bapak tolong periksa dulu di mobil Pajeronya karena saya tidak mau anak saya itu. Ya udah, sekarang begini Pak, sekarang Bapak berangkat, waktu saya tidak banyak lagi Pak ya. Setelah Iya kita iya berangkat, iya Pak, iya. ya. Itu Bapak 4 orang, jadi itu 5.000 ya? 5 juta ya? Pakai bank apa Pak? Bank mobil atau bank sepeda? Iya Pak. Itu 5 juta per orang atau berapa? Ya? Kita keberangkatan Pak kantong ya Pak. Itu saya kirim berapa Pak? Berapa ada uang? Ya? Saya berapapun Pak demi anak saya. Jancok. Hah? Gimana? Berapapun demi anak saya Pak, saya bayar. Ya udah, Bapak jangan banyak ngomong, sekarang Bapak langsung berangkat. Iya, berapa dulu Pak? Biar saya kok, Pada kantongnya. biar saya tanya ke istri saya dulu. Ya udah, sekarang Bapak berangkat sama istri lagi Pak. Ada uang 5 juta yang Bapak transferkan dulu. Oh iya, 5 juta ya? 5 juta, alhamdulillah murah. Deal. Iya, saya tidak matikan ya, saya tidak matikan. Saya kantongin aja. Iya. ATM. Halo. Halo. Halo Pak Polisi. Halo. Halo. Iya, saya sudah sampai di ATM, Pak. Ini ATM BRI ya, Pak. Ini ATM BRI ya, Pak. Iya. Ya, kirim nomor rekeningnya segera, Pak. Ya. Cepat, Pak. Saya tidak mau anak saya kenapa-napa, Pak. Cepat Pak, saya tidak mau anak saya lama di kantor polisi Pak. Iya. Bentar Pak, saya masukin dulu ya Pak. BRI ya Pak, BRI. Iya. Bentar ya Pak. Iya. Oh, enggak, Pak. Iya Pak, sudah masuk Pak. Iya, nomor rekeningnya. Berapa? 5317 0101 1514 535. Iya Pak. Iya. Sudah. Bentar. Gagal Pak, gagal. Ulang Pak, ulang. Ya, saya panik Pak, anak saya di kantor polisi. Iya. 53 5317 ya. 0101 ya udah. 15 berapa? 1514. Ya. 535. Dengan nomor rekening namanya siapa? Itu keluar namanya di situ ya Bapak. Bentar Pak, kok gagal lagi? Kamu jangan bermain-main ya. Iya, saya tidak main-main Pak. Ini Kak, saya bicara dengan kantor polisi ini, saya tidak bakalan main-main. Anak saya gimana sekarang Pak? Boleh bicara dengan anak saya? Boleh bicara dengan anak saya dulu? Boleh bicara dengan anak saya dulu?
kasih anak saya dulu, Pak. Halo? Kamu sekarang gimana? Kamu sekarang gimana? Kok kamu bawa sabu katanya Pak polisi itu? Sehingga dia minta 5 juta? Jujur kamu bikin kecewa Papa? Ya, halo Pak, gimana Pak? Iya, halo. Pak, kayaknya sudah Pak, waktu kita tidak banyak. Ini Bapak kalau Ya. yang bermain Pak ya, kalau memang Bapak Ya, mau, iya, Pak, iya. kami balik ke kantor Pak. Kirim lagi, Pak, kirim lagi. Ya udah, Pak, ini ya. Ini saya Sekali lagi ya, Pak. Komandan saya ya. Halo, Iya, halo. ini saya bacakan nomor rekening komandan saya. Iya. Bacakan, Pak. 5317 5317 0101 0101. Ya. 0101. Lanjut, Pak. Halo. Lanjut. Nah, mana rekeningnya? Kamu lihat nggak? Iya. Halo, Pak. Halo, Kok belum? Ini aduh, ternyata maaf, Pak, maaf. Kata ATM-nya maaf, untuk sementara ATM ini masih dalam perbaikan. Aduh, saya kecewa ini, Pak. Katanya ATM-nya rusak, Pak. Halo, Pak, kalau mau nipu jangan gitu, Pak. Saya ini belum punya anak, saya masih 17 tahun, Pak. Bapak gobloknya gimana, Pak? Dimatiin. Ketahuan gobloknya. Oke, kita pulang. Sekarang pokoknya jangan percaya sama siapapun. Kalau ada yang tiba-tiba nelpon, jangan percaya. Oke. Sampai sini dulu videonya. Ini ada telepon dari penipu. Saya sebutin nomornya ya biar kalian tidak percaya sama nomor ini. 081 392 028 510. Oke, sampai sini videonya. Terima kasih yang sudah nonton.